Siklod mo po. Orasyo imperata laban king COVID-19. Itamungan po. O mapamakallulu ang pamapagmalasakit ay igpami. Aminan milaring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ingkambila na tingatan mo kami. Laban king COVID-19. Amigdalang dakal na kasakitan kaya kami. At may kamatena karing dakal ataw.
Aduan mingeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatyat me kaya kami ing makayulo mong gamad. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laret ang sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo impa magtagulaling ding sarili ro, kimpa maglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin mi laret ang miyawan na, umayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagpulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayang loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indo ni Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keko, king kagulanan mi. Nunaya pagkus mo kaming ikabus kin sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kambeda po din kaya katamong sariling kayaduanan para kaniting misa. Yabe tala po ka rin kaya katamong panalangin ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan dari, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Lucita Ahento, Ditz and Lita David and family, Eduardo Manalang Jr., Apostolado ning Panalangin. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, kapayapan kimpilatan ning Russia at Ukraine. Para karing mag-birthday, Apong Ninay Lacson, Benji Dayrit, Clement Artimiak, Hinod Ninyo, Elizabeth Alcantara, Nilo Nuko, Spiritual Guidance, Ryan Mayuyu, Speedy Recovery, Chris Mel Dialca, John Chris Panlilyo, para karing alangangang kapainawan karing kaladwa king purgatorio, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Alex, Aida, Jesus, Maximiano, Monching, Alejandra, Reynaldo, Irene, Reynante, Elias, Efren, Maria Lolita, Jeric, John Carl Naindis, Herminio. Speedy recovery ng Erning Frial. Talakad tapot makyabya kindalita pamuklat.
sana lingke kang krus uki kalaku arapataninu. Pares mapanauling grasya, pares magkakang pepay lasa, lawang mong gulot mo kibisaku, sa pangukong akong Christmas sanangku. Lawang mo gulot mo kibisaku, sa pangukong akong Christmas sanangku. Kilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka antimurin. maya payaba kay kay po, at metong banal, mumunang biyernes, niting bayong bulan ng Abril. Ting mi kakapatad, bang kanita, bebetang matampang ganap kaniting kapag masusyan, sisyan tala pa rin kasalanan tamo, matanyaran ta pamilunos na at kapatawaran ng hapong Ginoo. Igang mi papasyag, bit mong tula, king karanasan ng taong makatuliran, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Igang makibalo, king ipa, uling ibat ka kaya, at siyang nitubod kaya ka, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Igang malapit, karing miminalo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Uy, paming mayupaya, ikaing pagmulan, ning sablang biye, baluming ingkay kaming kainan. Mitmang tula kaya sanang lumapit, ban makyagom kaya ka, at mamalagwang tuntun karing kaya kang dalan. Tingan na doon mi, king kapamilata ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Lukluk tapot makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, kin libro ning kabiasnan. Magkamalilareng taong emayap, ning sasabyan do king sarili ra. Sabatan talareng taong matulid, uling sagabal lamo kaya katamo. Laban lo king sablang daraptan tamo. Sasabyan do king lalabag tamo karing kautusan at karing kaugalyan tamo. Sasabyan do king balure ing Diyos, at sasabyan da naman king anak na la ning Ginoo. Sagabala kaya katamo ding taong makanyan, laban la king kaya katamong isipan at daraptan. Masura kakabod, akit mula uling makayaliwala ugali. Mababa ing lawera kaya katamo, at antitamong dinat apangilaganda. Pag maraguldang sasabihan king ing Diyos siya ing karelang igpa, at sasabihan da po king ligaya ing kamtanding makatuliran, panyatang ning kawakasan. Lawan tamo pinong tuto, lawan tamo ing mapalyari karela, potang matenala. Nung anak no pining Diyos ding taong matulid, saupanala at iligtas karing kalaban da. Inya subukan tala at panasakitan. Akit tamo kanita nung angga ing karelang kapibabatan. Ibili tala king kamatayan ama karine. Uling sasabihan da king iligtas na la ning Diyos. Makanyan lang may pagsalita ring taong emayap. Mupin magkamalila. Mabubulag la king dapat dang eusto. Dalabalo ring malalam ng lihim ning Diyos. Dala aisip ding galal ng kabanalan. At ning biye alang kapintasan.
Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Malapit siya ing Ginoo karetang miminalo. Malapit siya ing Ginoo karetang miminalo. Lalabana na laning Ginoo ding taong darapat pamikasala, at kaya lang lilipulan ban makakalingwan la. Neng mamaos lang taong matulid, pakirandaman na laning Ginoo, at iligtas king sablarang problema. Malapit siya ing Ginoo karetang miminalo. Malapit siya ing Ginoo karetang may nalog, at sa sagipyan nala retang milalako kapanayan. Dakaling kasakitan adaralana na ning taong matulid, dapot iligtas nening Ginoo kareting kasakitan. Malapit siya ing Ginoo karetang miminalo. Ingatan nening Ginoo na numaning mapalyari, metong man karing butil na alang mapakli. Iligtas na laning Ginoo ring talasuyo na, alang dugpang parusa karetang lalapit king Ginoo. Malapit siya ing Ginoo karetang miminalo. Talapad tapuban parangalan ing maya pabalita. Kaya't kapuya ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Kaya't kapuya ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Uli ning lugod ng emonano ning Diyos, king yato binyene ing bugtong ng anak. Ban en nino mang maniwala keyo, eya mate, nunemerina niyang biye alananga. Kaya't kapuya ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Kaya't kapuya ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, miglakbe Jesus king Galilea, ay abisang maglakad king Judea, uling burireng paten ding Hudyo. Malapit na kanita ing piyesta daring Hudyo, ing piyesta daring Tolda. Kalako daring kapatad na, ban makipamiesta, mintaya mo rin ni Jesus, dapat emo hayagan nune pa sa likod. Ngarang migsalita ring mapira na tao Jerusalem. Aliway ti ing taong burirang paten. Pagmasdan niya, magsalita yang hayagan, at alala nga sabi laban kaya. Potagalang baludan na ring pamuntok, king ya ing Kristo. Alang makibalo metong man, king lugada panibatana, potang datang ya ing Kristo. Dapat balo tamo nung nukarin niya ibat ing taong iti. Nyaking pamanuro ng Jesus, kilubing templo, matimid ng sinabi, talaga kayang baloyo ko at baloyo nung nuko karin menibat. Eko dinatang king sarili kong kaburian. Itang nitubod ka na ako, tutuya. Dapat ay balo. Ako balo ke. Huling ibat ko kaya, at siyang nitubod ka na ako. Huling naniti, burireng dakpan. Dapat alang dinakap kaya, huling pamiras, ing oras na. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Kabisado po natin ang law of echo. Kung ano ang sinabi mo, yun ang ibabalik sa'yo ng law of echo. Kaya pag sinabi mong
Magandang lalaki si Among. Ibabalik na, magandang lalaki si Among, mo. Kabisado po natin yan. No? Hindi po niya papalitan na magandang lalaki si Among, pangit si Among, mo. Hindi po gano'n. Hindi niya papalitan, ibabalik lang niya na maraming beses. Law of echo. Sa buhay daw ganun eh. No? Kaya kung anong ginawa mo ay babalik din sa'yo. No? Kung anong ginawa mo sa kapwa mo, yan din ay ibabalik sa'yo. No? Siguro yan din ang kasabihan na kung anong itinanim, siyang aanihin. No? Kapag nagtanim ka ng santol, ay siyempre aanihin mo santol, hindi ka aanihin ng mangga. Parang magkakapareho yung kasabihan. At yan din ang isang matandang kasabihan ng mga Hudyo, na ganun din ang sinabi ng Panginoon, gawin mo sa iba ang gusto mong gawin nila sa iyo. Kaya kung kabaitan ang ipapakita mo sa ibang tao, kabaitan ang ibabalik din sa iyo. Pero alam niyo po, sa totoo lang, realidad, hindi palaging ganon. Hindi palaging kung anong ginawa mo sa kapwa mo, yun din ang ibabalik sa iyo. Kung anong sinabi mo sa kanila, yun din ang sasabihin sa iyo. Kung minsan parang nagtanim ka ng mangga, inaani mo sa santol. Ibig sabihin, hindi sa lahat ng panahon, dahil gumawa tayo ng mabuti, mabuti rin ang ibabalik sa atin ng kapalaran. Kung minsan hindi. At alam naman po natin, mayroong mga taong ginagawa mo ng mabuti, masama pang tingin sa'yo. Tinutulungan mo na, sinisiraan ka pa. Realidad ng buhay. Actually, ito po yung laman ng ating unang pagbasa. From the Book of Wisdom, yung kabyasnan. Magkamalila rin taong mayat na yung sasabihan da king saridira. Tignan niyo po ang utak ng mga masasamang tao. Sa batantala rin taong matulid, huling sagabal laki katamo. Kung papasokin po natin ang isip ng mga masasamang loob, ito yung nilalaman ng kanilang kalooban, ang paninira sa mga mabubuti. Dahil ayaw nila yung mabuting ginagawa nila, ito'y hadlang sa kanilang masamang ginagawa. Kaya itong Book of Wisdom pinapaalala lang itong realidad na huwag tayong umasa na pag gumawa tayo ng mabuti, expect mo, papalakpakan ka ng lahat. Hindi ganon. Ang nangyayari nga, yung mga gumagawa ng mabuti, tulad dito, silang pagbabantaan ng kasamaan ng mga may masamang nasa, may masamang kalooban. So, ibig sabihin po ba nito, dahil yan ang nangyayari, tumigil na tayo sa paggawa ng mabuti. Ibig sabihin ba nito, tatameme na lang tayo, dahil ganyan naman ang nangyayari. O kaya naman, dahil mabuti ng ginagawa natin, minamasama pa tayo, di maganda awayin na lang natin yung mga naninira sa atin. Kung gusto na ng kasamaan, masama na rin ang ibalik natin sa kanila. Ganun ba dapat ang ating gagawin sa mga may baluktot ang isip? Labanan natin sa kanilang sariling pamamaraan. Baluktot laban sa baluktot. Kasamaan laban sa kasamaan. At siyempre po, diyan ang hamon natin bilang mga nananampalataya sa Diyos. Yan ang isang hamon sa ating paninindigan para sa kabutihan at sa alam nating matuwid. Kasi kung pagninilayan po natin ang buhay ng Panginoon,
yan din naman ang sinapit niya eh. Ika nga, wala naman siyang ginawang masama, na wala naman siyang ginawang paninira, pero ganun pa man, pinagbantan siya at talagang pinlano siyang patayin. No? Sa ating pong ebanghelyo ngayon, yun na yung little by little pinapakita ni St. John dahil palapit ang Holy Week. Yung pagbabanta sa buhay ng Panginoon. Dahil nga sa bantang ito, hindi siya ganon pwedeng palaging nasa public. No? Medyo ingat na ingat din ang Panginoon kasi naamoy din niyang may nagnanais manakit sa Kanya. Kaya dito, nagpipista na pinag-uusapan kung dadalo kaya siya o ano. No? Dahil nga may banta sa buhay niya, lalantad kaya siya o magtatago na muna. So ito po yung ng ebanghelyo ngayon. Pero very wise ang Panginoon. Lumantad pa rin. No? Nagpakita pa rin. At siguro para sa Kanya, kung nasa public siya, walang gagalaw sa Kanya. Ang mga masasama, normally, pag nag-iisa ka, doon ka nila babanatan. Pero in public, takot din gumalaw yung mga may masamang loob. No? So anyway, kung mayroon pong siniraan dahil sa paninindigan sa kabutihan at kabanalan, walang iba kundi ang Panginoon mismo. No, tinawag pa nga siyang Beelzebul, haring ng mga demonyo, prinsipe ng mga demonyo. Kaya sa atin po, ito lang ang dapat nating tanggapin bilang mga sumusunod sa Panginoon. Sa anumang gawin nating mabuti, expect natin na mayroon pa rin di matutuwa at di magiging masaya sa ating ginagawa. Ganun pa man, dapat lang natin ipagpatuloy na itong ating mga ginagawa at laging sundan o sundin ang Panginoon. At sa ating pagsasabuhay ng kabutihan at matuwid, ako po naniniwala, doon lang natin lalong mararamdaman na ang Diyos ay malapit sa atin. Sa ating pananatili sa kabutihan at matuwid, doon natin mas makikita na ang Diyos ay nasa panig natin. Amen. Magsitayo pong lahat at ngayon ating idulog sa painting ating mga kaibigan, tayong lahat na laging sumusunod sa kalooban at kagustuhan ng Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, dinan mo kayong tetagan magsalita king katutuan. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan. Para ka ring obispo at pari, kapilan man sana, ere tutok nangan ipaniral ing maya pabalita, ang gyamang iti, mga baldugan kaligaligan at pamanalipit karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita karing katutuan. Para ka ring atsu king kapamahalan, kapilan man sana, megaligaligan, king pamitatagdag king katutuan at katuliran, para ka ring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginidunan mo ken tetagan magsalita king katutuan. Para ka ring kapuspalad na niting yato, tanggapan de sana ing maya pabalita, adaralanan ning migit para karela ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo ken tetagan magsalita king katutuan. Para kaya katangan, ing uri ng kaya katangbi, maging paratiya sanang mapagbanal karing lalabag king kautusan at mabibiyemit mong kaplastikan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo ken tetagan magsalita king katutuan. Ngayon ipuwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan.
Iba, misadya kang makapagmula ng paralan. Ban makasaw, kingkay kaming kainan. Mit mong tula misanang tanggapan, ingkay kang grasya, at ibalita ang kalingaliwa, kapamilataning makadiyos, apa makipagsalita. Itiadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalayin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan niya sana yung ginuy tindawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. O lubos mayupayang Diyos, ing makakayap ng upaya, niting sakripisyo, ikabos na kaya sana, king pamikasala, at sa upa na kaming lumapit kaya ka, kambining dalise puso. Itinadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo rem puso yo. makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa. Diyos king alangang nga lubos mayupaya. Adon mong ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka. Kapamilataning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karingatsuk ing kagipitan ing kayapan mo kaya kami. Ulinita kambeli sablang koro ringanghel karing banwa. Daralit ming kaya kang ligaya alantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Banal, banal, banal ya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa at ing yatu king kaya kan ligaya, hosana king kakatas-katasan,
Mapalad siya ing daratang kinlagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwani yung tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Pira sunit binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananye. Itingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itingin kalis ning ka na akong daya, ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo, para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Datan niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang hindi kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Daraw may kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layan pa, ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatid ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lalo na yung talasuy mong yamong Felicito, kambi ng Bienvenida at Anita, at Maximiano, ading alapang miyang unabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gaan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang anggo. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puryenda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Mapaminto king amahin tala pangabos at mibog king banalan taro, nga tamang ining mangangas manalangin. Ipami, At yuka banwa, misang banyi lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan nin lugmo kay tisulip antibanwa. ing kakanan mi, king aldo, Ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaw kintukso. Manikabos mo kami kinsablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan,
kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggamangking alanganga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Ay mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kay kayo. At kaya ka antimurin. Anti po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan, Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato. Nuntang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat yagas may nga mo, kumayap na ako.
siklod tamungan po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo bankin daratang apambansa, ampong panlokal a halalan, ing tunay a magari, yaing kaburyaning Diyos, amamantabe a karing sablang bansa, abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirayet, Iligtas mo kami, Ginoo. king kayalang malit, king pamagdinlang, ampon makitid apan lalawe, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apamanga mano, Iligtas mo kami, Ginoo. abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing konsensyami, yaing gawan tune, tuntunan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. ban ing kaya pan ding kaya kaldan, ing mangibabo aparasan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. ban ing dignidad ning tawo, yaing palaging galangan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. banding maluka, ampong may na, ilaring migit miyunang mitutukan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. ban ing pamanyese king kalikasan, aliyam milako pansin, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. ban ing pamisan metong yaing mamyadalan, kindaklat ning kapayapan ampong katimawan, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. ban ing banalatakot king Diyos at lugod kalupang tawo, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. manalangin tamo, itamungan po. Pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika yung pigkalub mo kaya kami, metong apamanagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabi mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabi mi king politika, para karing butanti ampong kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan. Manggamang king alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kaniting Eukaristya, lilipat kami bat king kamatayan, papunta king biye. Idayo mo kami king matwa at palpikasalaming pamibiyebye, at sapan mo king manatili kaniting bayong biye. Itihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayroon kaya katang kapag masusyan, umeta ng iniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, may poras. Gandang araw, marami pong salamat. Pagkat naliting panahon, amagbayad ka muna, idamon, abayan niyang ginuging pamaylasana, at agad magadamong king kayang aswa.
ing parokya ng Santa Monica, Ketibalen, Mexico, metong yang masayang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng biye. Kaniting milabas sa banwa, ing parokya tamu, matimid nung susulong bing programang maglayon, king pamiganap ning be Kristiyano, king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal na kapulungan, ing balayan ng Kristo. Uliniti, masaya mila pong dadake ke kayo, ding bunga na ning ke kayong masabal, at lugod ka rin kaparokyang lubos mangailangang sahop at lingap. Diniring kaya katamong meging proyekto. Mumuna, pamamye sahop ka rin kapatad tamong mangailangan anyang panahon ning lockdown. King sahop na ding niyayaliwang aguman, kalupaning bayanihan musikahan ng Ryan Kayabyab, amponing Standard Chartered Bank. Kadwa, ing COVID Response Drive o ing CORD, may kasawap ka rin kaparokya tamong may home quarantine. Katlo, ing rice subsidy, ami pamye king aduang pulot siya mapamilya, ang miyembro da rin kaya katamong bisitas. Kapat, adopt a family program, ang maglayon sumuporta ka rin pa mangailangang pinansyal. Katatawalyan, ing gift giving, ang may ganap ka rin kaya katamong bisitas, anyang Enero ning kasalukuyang banwa. Kaniting panahon ning Kwaresma, metong yang panahon ning grasya. Makipagsalita kaya katamo ing Ginoo, ban makyabe tamo king kiyang lasa at kamatayan. Kapamilatan daring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamagayuno o fasting, ampon pamamyelimos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kiyakatamong pamakiramdam, king balang metong kalupa ning panagkat ng Papa Francisco kiyakatamo king Synod on Synodality. O ing pamaglakbe, anting metong abalayan ayabe-abe at makisan metong king Iba, Anak at king Banal na Espiritu. Uliniti, agkatanda kayongan pong makyabe, king programang ausan tamong Dieko Diemo. At tinatag ding parokya para ka rin kapatad tamong lubos mangailangan. Iti, metong yang paralan, ban kanita makapakisan metong tamo king aos ning panahon. Ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutad ning takot, ampon